Huijak koktwmani bisingtwi koktisalo Koilanpurni Gulab Thakur parani kaisa bolongo kaibrwi plot ni 24,000 siddi buphang tankha Koilanpur thanani police. Hatio aboni hatidor 20 lekhai wngnai hwnwi sakha Koilanpur thanani OC Taposh Malakar. Chasalo Koilanpur thanani police rokni thani kaisa huijak koktwma sokpaimani Koilanpurni Gulab Thakur kamini kaisa bolongo kaijak tongo kwbangma marini siddi buphang hwnwi. Koktwma mankheno koktisal phungo SDPO Panalal Sen tei Koilanpur thanani OC Taposh Malakarni twi dulmung bai Gulab Thakur kamio thangwi sogwikha police tei TSR bahini. A salo kaibrwi plot ni 24,000 siddi buphang tankha Koilanpur thanani police. Hatio aboni hatidor 20 lekhai wngnai hwnwi sakha Koilanpur thanani OC Taposh Malakar. গোপন খবরের ভিত্তিতে তল্লাশি চালিয়ে গোলাপ ঠাকুরপাড়ার এরিয়া গভীর জঙ্গল থেকে প্রায় 3 একর জমিতে মোট চারটা প্লটের মধ্যে প্রায় 2,500 আমরা নতুন গাঁজা গাছের প্ল্যান্টেশন ডেস্ট্রয় করেছি। আমি গিয়েছি, আমাদের নেতৃত্ব দিয়েছেন এসডিপিও তেলিয়ামুড়া শ্রী পান্নালাল সেন স্যার এবং আমাদের থানার বিভিন্ন officer, women constable, TSR বাহিনী, আমরা যৌথভাবে উদ্যোগটা নিয়েছি। না, ওইটা তো ফরেস্ট ল্যান্ড ছিল, তাই আমরা ওই জায়গা থেকে আমরা ডেস্ট্রয় করেছি। Phiyaba patimungo kebono romwi manliya Koilanpur thanani police. Yang tei khaksa phaising Koilanpur thana amchaio teibo kwrwng kwrwng amchaio siddi buphang tongmani koktwma. Police rokni thani aboni koktwma tongphano saboni siddi buphang ke tan, saboni ke tanya abono twi kasajak tabuk kotor koksilsamung. Khwaini simi Biplobni kokthum chini khorang. Radhakrishna জুয়েলারি নিয়ে এলো শারদীয়া স্বর্ণবাহার। বিশেষ অফার 25শে সেপ্টেম্বর থেকে 9 অক্টোবর 2024 পর্যন্ত। প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 375 টাকা ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে 100% ছাড়, রূপোর গয়নার মজুরিতে ও পরীক্ষিত গ্রহরত্নের মূল্যে 10% ছাড়। মেগা লাকি ড্রতে রয়েছে পাঁচটি স্কুটি এবং প্রতি কেনাকাটায় নিশ্চিত উপহার। শর্তাবলী প্রযোজ্য। প্রতিদিন খোলা থাকবে শোরুম। সবার সাদর আমন্ত্রণ। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর, বিলোনিয়া এবং উদয়পুর সেন্ট্রাল রোড।